at this stage, all those 4 firearms, including the 1 AK-47, is linked to at least 10 high-profile cases. Mapolisa anqinile kuba umpu owasetyenziswa ekubulaweni kuka-DJ Sambodi wenyanyaniswa nezinye iziganeko zokubulawa kwabantu abaziwayo kweli kwanokuzama ukubulala. Ube-street kithi, but ubesithanda kakhulu. Uchazwe njengomntu ebeyimvuze-mvuzela uthando umfundisi uSimon Gumbi kwinkonzo yakhe yokugqibela ibibanjelwe eStanderton eMpumalanga namhlanje. We don't want drugs in schools, we don't want weapons in schools, we don't want alcohol in schools. Inkonzo yesipolisa ibambisene nesebe lemfundo esisiseko baqhube uqoqo lokhuseleko kwizikolo eziliqela kwilokishi edume ngolwaphulo-mthetho iNanda KwaZulu-Natal. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsundu. Limiselwe umhla wama-29 ityala labarhanelwa abahlanu abatyholwa ngokubulala u-Oupa DJ Sambodi Sifoka ndawonye nonogada bakhe ababini abarhanelwa abavela enkundleni kaMantye Alexander namhlanje ngezityholo eziliqela eziquka ukubulala. Babekwe amatyala okubulala, ukwakha iyelenqe lokubulala kwanokufunyanwa nemipu neembumbulu ezingekho mthethweni abarhanelwa abatyholwa ngokubulala u-Oupa DJ Sambodi Sifoka. U-DJ Sambodi lo nonogada bakhe ababini badutyulwa babulawa ngoNovemba ka-2022. We have arrested 4 suspects. All 4 suspects were arrested yesterday, Monday afternoon in Gauteng. They have appeared in court today, and they have been charged with murder, conspiracy to commit murder, possession of unlicensed firearms as well as ammunition. Igunya bantu lezotshutshiso litandalazise okokuba licele ukumiswa kweli tyala namhlanje njengoko lisaqokelela ubungqina. As one of the accused indicated that they wish to bring a formal bail application before court. So as the state, we were not yet ready to proceed. We are finalizing the investigation in terms of the bail application that must be heard by the court. So we have been granted that opportunity as the court to conclude those investigations, which will include, amongst others, profiling of the accused that wants to bring the formal bail application. Ukanti kukwadizwe ukuba umpu oyi-AK-47 rifle owasetyenziswa ukubulala lo kaSifoka ukwayanyaniswa namatyala 10 wabantu abaphezulu yaye lo matyala aquka ukubulala nokuzama ukubulala. Kambe ityala liza kuthabathisa kwakhona ngoLwesibini weveki ezayo nalapho kuvakala ukuba barhanelwa baza kufaka izicelo zebheyili. Kubanje umrhanelwa omnye kwityala lokugetyengwa kukaMpho Mafole nobeyintloko yabaphicotha izincwadi kumasipala waseKuruleni. Mafole wadutyulwa ze wabulawa kwinyanga epheleyo kuhola wendlela R23 eKempton Park esuka emsebenzini. Kukholelwa kolokuba ebephanda imali engange-2 billion rands neyanyamalala kulo masipala waseKuruleni. Umrhanelwa oneminyaka engama-40 kulindeleke ukuba avele okokuqala kwinkundla kaMantye ngomso eKempton Park, kanti amapolisa athi asakhangela omnye umrhanelwa ogama linguHlanganani Mngcwango. Amapolisa aseRhawutini athi makazizise kwisikhululo samapolisa esikufutshane naye uHlanganani Mngcwango nongumrhanelwa wesibini kubatyholwa kwisiganeko sokudutyulwa kubulawe uMpho Mafole. Oku kulandela ukubanjwa komrhanelwa wokuqala nobanjwe ngempelaveki esisuka kuyo. On the 20th of this month, the team arrested a 40-year-old man who is expected to appear before Kempton Park Magistrates Court on a charge of murder. The team is also looking for a second suspect by the name of Hlanganani Agrippa Mngcwango after a warrant of arrest was issued for him by the court. The police urged Mngcwango to hand himself over to the nearest police station or anyone who may have information about his whereabouts to contact the Crime Stop line at 08600 10111 or anonymously give tip-offs on MySubs app, which can be downloaded on any smartphone. Police investigations continue. Ukanti abazali bakaMpho
bathi bayavuya xa kukho abarhanelwa abafumanekayo kwityala lokubulawa komntwana wabo. It brings a little bit of joy, and then really we can feel that at least he didn't die in vain, because some people are busy now, trying to find out how dare they could really kill such an innocent person who was doing his job and focused on it. Once they go to court and there is a conviction, let it be a conviction of direct prison, as they call it, direct prison or effective sentence, not just life sentence. Life sentence in South Africa tend to be 20 years or 15 years, and a person comes out. But a direct prison of 50 years or so, it's direct. There's nothing like day and night. You are there in jail. They used to call it in an olden days, Diliga jail. I think they were kind of justice that we are hoping to do that. But finally, we also hope that this one arrested must actually spill the beans. The paper tray of the money, who instructed, who's the master that they are saving. Ukanti umama kaSipho Mafole akakayamkela into yokuba akasekho emhlabeni unyana wakhe. The problem that I'm having is that my wife doesn't stop crying, She cries incessantly, if I may put it that way. Right now, she wakes up, and then sometimes she's not fine, and then you drive with her, she's also saying, I don't believe. It's a stage of denial. Kulindeleke ukuba ngomso umrhanelo wokuqala avele kwinkundla kaMantyi eKempton Park. Inkundla ephakamileyo yaseGqeberha igwebe ngelithi umbuso awunalungelo lokucela ucaciselwa ngezigqibo ezithathiweyo kwisigwebo sikamfundisi Timothy Omotoso. Ujaji Nyameko Qamane uyise sisigwebo namhlanje sewasikhaba isicelo segunyabantu lezotshutshiso sokuba ijaji Emma Skuman acacise inxalenye yezigwebo sakhe asenze ngo-April esakhulula Omotoso kunye nabo wayetyholwa nabo uLusanda Sulani noZukiswa Sitho. Ithathe nje ixesha elifutshane inkundla yaseGqeberha namhlanje nethe yenza isigqibo esingqongqo ngakumbuso mayela netyala likamfundisi uTimothy Omotoso. The order reads as follows. Therefore, the state is not entitled to request clarification of facts prior to the lodging of an application for leave to appeal on a question of law. That's the order, and I hand down the judgment. Isithethi se-NPA umthunzi Maga sime ngelithi isicelo sayo asivisisiswanga inkundla. We expected that she will not rule in our favor, given with respect, the misinterpretation of the case law that we relied on. Because in terms of that case law, in order for us to properly draft the questions of law for the appeal, we needed to identify factual findings that informed the decision to acquit the accused. She was then saying, wrongly with respect, that we should appeal first and then seek clarification later. Umaga ugxininise ngelithi umbuso ubungacela ijaji ukuba iphinde itshintshe isigwebo sayo. In the judgment that I've just read, that was delivered or handed down a few minutes ago, she says that because she has already pronounced on the matter, she can't correct, supplement, or alter the judgment. That was never our request. I-NPA ithi ayizophela mandla. So we will now proceed before the end of this week to request her to reserve those questions of law for consideration by the SCA, and if necessary, we'll also prepare a condonation application, because we believe that we've got grounds upon which such condonation can be granted, and then if even there she dismisses our application, we'll petition the Supreme Court of Appeal. Umfundisi Omotoso wabanjwa ngonyaka ka-2017 kunye nabo wayetyholwa nabo uLusanda Sulani noZukiswa Sitho. Aba bathathu bebejongene namatyala amaninzi aquka ukudlwengula, ukurhweba ngabantu kunye nokurhwaphiliza, ze bakhululwa kulo nyaka ngo-April emva kokuhlala iminyaka 8 entolongweni, bakhululwa ngelithi abanatyala. Ubeke kwikhaya lakhe lokugqibela umfundisi Simon Gumbi estandathini eMpumalanga namhlanje, kanti wayesakubala ilungu le-EFF uGqirha Mbuyiseni Ndlozi ebeyisimasile lenkonzo nalapha wafunda ngobomi bukamfundisi Gumbi. Intombi kaGumbi ithe iyakuhlala imkhumbula uyise njengomntu ebeyimvuze-mvuze luthando.
uNomsa Gumbi uthi ukubhubha kukayise kushiye umsantsa ongasoze ubalekwe. Ebethetha kwinkonzo yomngcwabo kayise, umfundisi uSimon Gumbi nanjengoko ebebekwa eStandardini eMpumalanga namhlanje. Ubaba beka umuntu wabantu. Ubaba beka sishera kanye nani. But benasi isikhathi nathi. Ube street kithi. But ubesithanda kakhulu. Ukanti ufundiwe nomyalezo osuka kwenkosikazi yakhe ibulela imfundiso zomyeni wakhe. Ngiyabonga Gumbi ukungiphatha kwakho kahle. Yonke leminyaka wanginakekela ube nothando kimi. Endleleni yobizo lwakho awuzange ungihluphe sithandwa sami. Ngiyabonga ukuhamba nawe yonke leminyaka noma uhambe lapho ngithi sisaqhubeka sihamba lendlela sobabili. Ngizokukhumbula sithandwa sami. Usapho luthi eyona nto luyithuthuzelayo kukwazi ukuba akasaqaqanjelwa zindlungu. Yasilimaza kakhulu, but knowing isimo abekuso before nalokho kuye kwasiduduza ngoba ubeseyinhlungwini kakhulu. Kodwa ukundlula kwakhe akubanga into elula ukuthi singayamkela kalula. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko eMpumalanga uLiya Mabuza uthi esesihandiba sikaNyawonhle uGumbi ebephila ubomi obunenjongo nenkonzo. We will miss his wisdom with his fatherly love and support, and on behalf of the provincial government, the people of Mpumalanga province, we thank and salute him for his contribution in building the nation and advancing a national cohesion. uGumbi ebesaziwa ngothando ngamarhamente akhe. Inkonzo yesipolisa ibambisene nesebe lemfundo esiseko iqhube uqoqo kwizikolo eziliqela kwilokishi edume ngolwaphulo-mthetho iNanda KwaZulu-Natal. Isebe lithi oluqoqo ibikuqinisekisa ukhuseleko kunye nokuthotyelwa kwemigaqo kuzo zonke izikolo zikarhulumente. La maqumrhu mabini naquka iqonga lesipolisa loluntu kule ngingqi yaqhube uqoqo kwizikolo ezintathu zalelokishi neziquka ikusasa lentsha secondary school, isiyathuthuka high school kunye neNanda Newtown Comprehensive High School. Isebe lithi ezi zikolo zichongwe njengezona ezineziganeko zolwaphulo-mthetho kule lokishi. The crime statistics given by the SAPS indicate that this school is located in a crime-ridden area with lots of social problems which are spilling over into the school, to the extent that some of the learners in the school have become members of gangs now. They operate within the schools. Iqonga lezopolisa lasekuhlaleni lithi liyalamkela eliphulo kwaye lihlaba ikhwelo kubazali ukuba baqinisekise ukuba baqeqesha abantwana babo. The message that I'm cascading to everybody, to all parents, as I'm a parent as well. Let's talk about the wrong doing done by our children. Let's talk to our councillors, let's talk to policemen, let's talk to our community leaders. Let's try to harmonize everything, effecting from the home, because some of the parents they are not good in doing the things because they are defending the wrong children. So. Abanye abantwana besikolo bathi banqwenela ukuyeka ukuya esikolweni kuba besoyika imigulukudu equqisa ngaphakathi nangaphandle kwesikolo. This is also part of a broader implementation of the protocol between the SAPS and DBE to go to schools and demonstrate in practical terms that we don't want drugs in schools, we don't want weapons in schools, we don't want alcohol in schools. We want learners to focus on teaching and learning. We want them to focus on that which they've come to school for. Isebe lithi oluqoqo luzakuqhuba nakwezinye izikolo. Ukruthakruthwano ngenkqubo yokutya okutyiswa abantwana kwizikolo zaKwaZulu-Natal, abanikezeli ngokutya kumawaka-waka abafundi batyhola isebe lezemfundo ephondweni ngokwenza izinto ngondlela mnyama kwilinge lokuhlohla izisu zabantu abathile kweli sebe. Ufuna ungenelelo olungxamisekileyo umbutho wenkqubo yokutyiswa kwabantwana ezikolweni kwiphondo laKwaZulu-Natal. The evidence that we have at our disposal and the evidence that is in the public domain, it will assist the public protector to make her job very easy. It will make her job very easy because it is very, very, very critical evidence that we have.
Kukwatyholwa umphathiswa wezemfundo ephondweni uSipho Hlomuka ngokuba nguhlohle sakhe. That is very unwise of a claim to be made. Those who are making that claim must come forward with tangible evidence. But we are saying companies that we have enlisted are the companies that we intend to award. But if then there's anyone that needs to contest, bidders, I'm repeating, they know the proper channels to follow when they want to do so. Ukanti ithe qolo lenkqubo ukuba ngundabamlonyeni ikwaphakamisa intshiya ngakumbi ngolawulo loburhulumente kwanemigaqo yezopolitiko. I don't have any oversight as Treasury on that process. What I can do, however, and what we've done in the past, is if there are concerns about the process and the legitimacy of the process, if I'm written to in my office and the information is given to me, I can then do a preliminary investigation into the process that's been followed. Ngoku kuhlatywa ikhwelo lokuba iqumrhu elizimeleyo lophando nonondyebo welizwe bangenelele nakubeni kunjalo abanikezeli bokutya babetha ngenqindi phantsi ngelithi de le tenda ichithwe iqalwe ngokutsha ngaphandle kokufakwa kwabantu abathile abazukuyeka ukugcwala ngezikhalazo zabo. Ufungisiwe ngokusesikweni namhlanje umphathiswa omtsha wemfundo ephakamileyo noqeqesho uButi Manamela kunye nesekela lakhe uGqirha Nomusa Dube-Ncube eTuynhuys eKapa ukuze emva kokususwa kwesisikhundla kaGqirha Nobuhle Nkabane ngenxa yoxinzelelo bephantsi kwalo ngezityholo zokulahlekisa ipalamente ngokuphathelene nomba wokudyunjwa kosihlalo bebhodi yesitha. Nkosi kakhulu ke mamqwathi noNcuthu kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku edeskeni yam yemozulu bethuna ngegama ndikuthabile ke mna inzwakazi yabathembu mvanje nantsi imozulu masiyivule ke kokuphawula kaloku iziganeko zemozulu kuMzantsi Afrika ngakumbi ke namhlanje nangomso noko kuxonge kakhulu kanintsi apha kwindawo ezininzi ezikuntshona yelizwe noxamafu exhaphake impela kakhulu kumntla mpuma njengaphakathi kulo lonke futhi elaphondo laphaya eFreystata ngamandla kwincam yalo njengapha kaloku kovelcom ekuseni futhi bevuswa nkwanka nendudumo nginqakala 8 degrees bayayivala ke mbukeli wami ekhaya beyisonga la mini yangomso ngeshwimi nje elikhathwa sisipozo kanti kaloku wona amaqondo wakho phansi naphezulu veloqala ephondo kuphaya kaloku empuma koloni ngamandla futhi kuntshona elaphondo njengaphalo koBhego sidophe ekuseni komane Jamestown nginxa isasithandathu sihamba nenkwanka nemvula ngokunqwakhe phana phaya emthatha futhi bevuswa ku7 degrees ngexesha lasekuseni yona ke bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni laseFreystata ngamandla bukeli wami futhi ke kwimpuma namazantsi walaphondo Fredericksburg nazo zonke nje zaziphaluka kusanetha yonke la ntsasa qhubeke futhi nomoya obhudla qatha ngo4 degrees zebenjenje ephondweni eliphaya kaloku entshona koloni mbukela wami kamamazatsi futhi phaya eGeorge neziphaluka ekuseni qaba ngamafu ngo7 degrees kanti emva kwemini ngomso bayayivala beyisonga la mini ngo20 degrees nqembe nami ngokubanzi phaya ephondweni elise Northern Cape ngomso futhi ngamandla kumantla walaphondo Kuruman kwasekuseni futhi ku7 degrees napha koKimberley ekuseni futhi kuyanetha kuyaduduma kuyabaneka yonke la ntsasa ngesibhozo mbukele ekhaya kwakhona ngokubanzi futhi hlabule mgama phaya ephondweni elise North West ngomso amazantsi walophondo futhi phako Morleng kwasekuseni ngo7 degrees nakwimpuma phaya eBloemhof bebusa futhi ke mbukeli wami sisithandathu senkwanka nenqengekala ke mbukeli imozulu phaya ephondweni futhi elise Gauteng ngamandla ke futhi kwimpuma elaphondo Springs ekuseni kubanda mpela nako subona lamoya ubhudla qatha phaya ekuseni ngesithathu bayivale bayisonge la mini ngomso ngo15 degrees bethuna ekhaya sinyuke ngokubanzi phaya ephondweni elise Limpopo ngomso futhi ngamandla kwimpuma phaya koPhalaburu ekuseni futhi nazo intsha zithe xhaxa yonke la ntsasa ngeshumi elikhathwa sisihlanu napha koThoyendo kunganetha nje yonke la ntsasa yangomso masehleni bethuna kona phaya ephondweni futhi elisempumalanga ngomso futhi ngamandla kumazantsi welaphondo Standerton kwasekuseni futhi inkwanka nentshiza nezithe xhaxa yonke la ntsasa ngaye ke mbukeli u7 degrees ivuma apha ekhaya ndiyivale ndiyisonge phaya ephondweni laKwaZulu Natal ngomso ngamandla futhi amazantsi welaphondo Kokstad ekuseni futhi kuyabanda kuyaduduma ngo5 degrees napha eThekwini futhi ekuseni bebuswa ngo15 degrees mna sikuthende kangaka xesha lemiyole kamnandi mawethu.